Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le aso, o le aso Gafua, the 28th of the month, ia, po o le aso lona lua o le vaiaso Sa, o le uluai aso ananafi, ia, o le aso lona lua nei o le vaiaso Sa ua aulia mai ma le manuia. Ua agai ina toe 3 aso maea lenei masina. Ia, e i ai le talitonuga, ia o lea foi ua agai mai le tatou tautua, ua ou tau vave amata i lenei aso, ona e i ai le tatou malo na le i na misi anapo, ia lea la ua faaauau i le taimi nei. Ia, o le mafuaaga lena ua ou amata vave ai i lenei aso, ina ia mafai ona toe faapaleni ia le taimi ma le tatou malo mai Samoa. Ae ou te faatalofa atu Samoa i lau fita faafofoga i lenei vaega o le aso. Malo le folau manuia, malo le faatoatoa, malo le sui, malo le pale, malo le onosai. Ia, a ua tatou aulia foi ma le manuia lenei aso matagofie le tau ia i matou i Los Angeles. Ia, sulu malosi le la, ia ma o lea lava matou te i ai i le tau mafanafana i le iloga na vevela lenei aso. Ia, le agaga faafetai i le Atua ua taitai mai foi lo outou soifua ma lou ola, ia, i lenei vaega o le aso. Faafetai tele le Atua lo matou Tama. A tu ma toe vaai i le folauga, e le gata o le folauga o lenei masina, a o le tausaga. Ona lagona ai lava lea o le lagona vivii ma le agaga faafetai ia te oe, ona o lou le tuulafoaiina o lo matou ola. Ioe, e i ai taimi e le taugamalie i lo matou ola, e te faatagaina foi taimi le lelei i lo matou ola, ae e le o se Atua e te aumaia taimi leaga ma ioe i lo matou ola i le olaga nei. E te faatagaina, ae le afua mai ia te oe ni mea leaga. O le ala lea o le matou faafetai tele Tama e, ona o lau afio o lo o taiala, o lo o taimua, o lo o siomia lo matou ola. O le ala lea o le faafetai aua e te leoleo le ulufafo ma le ulufale. O lo matou taoto ifo ma le ala ae, o le usu atu i feau ma galuega, manava mai agai atu nisi, ae le faapea lava o e tuulafoaiina i matou. Faafetai i lenei vaega o le aso, amatalia foi le tautua ma le auaunaga, Tama e valaau i lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, afio mai e tautoalua, faagaganaina le vaivai ma le valea o le tagata, ia fautuaina foi le maimoa mai ma le faalogologo, ia maua se mea aoga ia i matou uma, faaii foi o le faasoa atu, ia a o le tufa mai foi e ala i a latou faaupuga ma manatu ia e tusitusia mai. O le tatalo Tama e, a iu feau ma galuega o lenei po, ia maua sou viiga ae le o i matou. Faamagalo lou tagata ma i matou uma Tama e, i mea o matou sese ma leaga ai i lo tatou va feagai. Faamagalo ma faamanuia lenei tautua ma lenei auaunaga i lou suafa Iesu ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, e i ai le talitonuga Samoa ua matagofie foi lenei feiloaiga i lenei aso. Ioe, ina ua mafai ona o tatou taufai maua ia faamanuiaga. O a faamanuiaga? O le ola, o le soifua laulelei ia te oe, le tama, le tina matua, o le lauao sinasina, o ulugalii talavou, o ulugalii matutua, o le tupulaga talavou e le i faitoalua, ia seia oo lava i le fanau iti, ia ma se i paia foi se pepe fou. Vaai se pepe ina ne i te i ua tuai sese le taimi e fanau ai. E le o le taimi lenei e tatau ona fanau ai, e tatau ona fanau ina ua uma le palota. Ioe, ua tatau ona i ai le taimi foi lele ua activate ai le Tulafono lea o lo o vevesi ai nei. So onosai lou fia fanau, onosai lou fia fanau se i fanau i le pe a tu mai le Malo fou. O ai lava le Malo o le a tulai mai, ia na ua outou faalogologo o le a foai le tupe, ioe, pepe fou. Ae te filifili la oe, pe te fia mai i le taimi nei e le tele mafai ona e vaai fua le fomai. Ioe, pe te onosai, onosai le fia fai pepe, Onosai ia le fia fanau o tatou se i maea lelei le o toe mamao lava le faiga palota, o ai e tulai mai, ia, ona tatou oo loa lea i tulaga faapena. Faatalofa atu Samoa i lau fita faafofoga mai ia le taisamasama seia paia ia le tai ulaula o le Tuimanua o le tamaitai. Ia, ma ou paia Samoa i ona vaega uma, ia, matou te faatalofa atu ia te oe Samoa, e oo foi i le nofo a Ekalesia, o le aufaigaluega totofi a le Atua, i so o se fatafaitaulaga o Samoa, o Niu Sila, o Ausetalia, o fea lava le mea o lo o faapea ona nopiai ai o tatou tagata, ia, e i ai lava le talitonuga Samoa, ia maua se avanoa, a o se paganoa, se laolao lelei, ia e mafai ai foi ona o tatou toe maua o lenei tautua ma lenei auaunaga, ina ia faigofie ai, ia, ona tatou fesootai ma toe fetapaai, ia, e ese mai i le aso ananafi ma lau tautua ia te oe e ala i le polokalame o le Lupe Faalele. Ia, o le aso Gafua le aso. O le tele o nai ekalesia sa mafuta mai le matou mafutaga i le aso le weekend atoa, aso Faraile, aso Toonai, tele o nai nisi o ekalesia ia faatoa pue a latou vaalele i le aso, ia o nisi na toe drive lava na po i le po anapo, nisi foi faatoa tuua Los Angeles nei, ia e agai atu i Seattle, o Utah, o Las Vegas, o Oregon, ioe, ia pei o vaega o agai i lalo i San Diego. Tasi lea mea taua, leaga ua le o toe i ai se ekalesia a le matou Matagaluega i luga o le up north, le alu lea agai i le foi le Bay Area. E lelei foi le faalogologo mai i nisi o le Bay Area, e manaia, ae fai ae se tatou ekalesia i totonu o le Bay Area, aua sa i ai muamua, ua le o toe i ai i le taimi nei. A o i ai se ekalesia ma nisi foi e fia o i Malua, manaia, na ua faatu le FAST, na ua faatu le FAST aiga, FAST aiga i totonu o San Francisco, Bay Area, San Francisco. Ia ae le o i ai se tatou ekalesia foi lele e alu i lalo o le faamamalu o le EFKS, o alu agai i Malua, manaia foi ia o faafogafoga mai nisi i totonu o le Bay Area. Ioe, e faigofie lava le faafesootai mai ia toeaiina ma i latou uma, o ai ni toa manumanu e mafai ona latou faatuina se lotu e agai i Malua i totonu o le Bay Area. Afai ua mafai ona outou faia ia le FAST party, po o le, I mean le FAST aiga, e mafai foi ona outou faatuina ia se ekalesia toatele o tagata le lolotu. Tagata na omai Samoa o le matuā, ioe, o i falesa, Metotisi, Mamona, Katoliko, Ekalesia Full Gospel, na ona pai mai ia i nei lotu loa le TV. Lotu loa le TV, aisea, leaga o latou mafaufauga ia. Tutusa lou tapuai ae i le fale ma lou lotu TV, nai lo lou alu e te mafuta i tagata e ala i mea nei o aulotu ma ekalesia. A o i ai la se toa manumanu, ioe, lea ua ou challenge ina oe, afai e mafai ona e faatuina le FAST aiga, tapena ia se ekalesia i luga i nā toatele. Aua toe taumafai e avatu isi tagata o la e o i lotu. Toatele le au le lolotu na e lotu TV, lotu fale, e pei ona auga na o le tala e le tauanauina, ia ae manaia pe a faapea o e faalogo mai ma lagona mai ia le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le aso. Le o toe mamao ona agai mai lea o le tatou Malo, ioe, ia le susuga i le afioga i le Aao Tusitusi o le tatou Vaega Faaupufai, ia po o le Tofa ia Saleaula, ia Vaa Aoao Salumalo Alofipo. E le gata o ia o le Aao Tusitusi o le tatou Vaega Faaupufai, a o ia foi lea o le a fai ma sui o Saleaula, ia po o le Gagaemauga Nu.1 e tamoe i le faiga palota o le a sau nei. Ae manaia la aua e tele a tatou fesili e fai, e le gata o ona tofi ma lona pulou i le vaega o le failautusi po o le autusitusi, ia, a o lona pulou foi o ia o le sui tauva. Manaia foi la le tatou, e le gata i le tatou sui tauva, ae i ai ma mea ia e tulai mai nei i sua a le afioga foi i le Sui Palemia. Ua pei o le Sui Palemia le afioga ia Tuala, ia, lea o le a la tamomoe faatasi i le faiga palota i le toe fia vaiaso, toe 2, toe 3 vaiaso, fai loa le filifiliga a lo tatou atunuu, ia, i le le o toe mamao atu nei. So o lona uiga la o le tala Samoa, manaia si avanoa lea, ia, se i o tatou, po o a foi ana tapenaga. Ioe, manaia lava le ma faasoa anapo, ia, e mai foi tala faafiafia loto, ia, ma tulaga uma o lo o i ai sui taitasi. Le gata i le toa 20 lea na totoe mai ina ua o ese le toa 15, toa 10 fia, ioe, le toa 15. A o le lautelega o sui faaolioli, le gata o le toa 20 sui faaolioli, ia pei na matou tu ai anapo, ia, ma, ioe, faafetai i le Atua, ioe, pe a faapea lava o le a faataunuuina i le manuia ma le matagofie o le ola taumafai ma le ola finafinau, ia, ma le ola tapena. Pei e tele lava nai vaega e pai, ae taumafai lava ia aua ne i umi le ma talanoa. Manatua foi, o le aso, ia lea na tatou vaavaai i luga o upega tafailagi, na ua oo ae ia lea i ai ma le tatou Malo, na ua i ai i le fale i Tuanaimato, pei o i ina lea ua tapena e fai ai le uluai feiloaiga i Tumua i le itula e 4 i le afiafi i le fale taalo i Tuanaimato, lea la sa i ai nei i le taeao ia le tatou Malo, tasi ai ma le taitai o le tatou Aiga Faaupufai, ia ma nisi, ioe, e teu le fale, ia ma aua le taimi a nei, fetaui foi la le uma o lau polokalame, ia ma le sau loa foi o le tatou, o le, e pei toatele lava tagata ia e fesili pe aisea, po o le a le mafuaaga ua faapea ai ona na tolu vaega soo pe tuu foi i le fa. O le mea o lo o i le mafaufauga o le tatou Aiga Faaupufai, e le gata o le taimi, ona e le o toe tele se taimi, o lea foi e fia agai i Pagopago ia le malaga, ia pei o lea ua aumai faatasi ai ia itumalo Faleata 1, Faleata 2, Faleata 3, a ua tuu i le 4 i le afiafi ina ia faigofie ona maua le avanoa e a foi e maua ai ia le aufaigaluega. Ia pei o lena, mea lena e lelei pea ona tatou vaavaai i ai ma le totoa. Ia, afai o le fale taalo lea e Tuanaimato, o le matua tele lava o le fale. O le matua tele lava o le fale. Ia se i tatou vaai po o le a le a foi ia le turn up o tagata. O le a se tatou vaavaai i ai i le gasolosolo atu o tagata. Ioe, e i ai le mea malie o le vaiaso ea lea na tea nei le weekend, na faaleagaina ai e tagata o Faleata 2 ia le itumalo o Faleata 2, na latou faaleagaina ai ia le mea o le billboard po o le laupapa faalauiloa a le faipule o Faleata 2, ia po o le fetalaiga ia Leatinuu Wayne Fong. Pei o lea ua tulai mai, o lana laupapa na faatuina i totonu o lona itumalo, e le gata ina faaleagaina ma tuu i lalo ia le billboard a le afioga i le faipule, ae pei e aveese ai ma le, na e aumai le lipoti pei ua ave faagaoi ai ma le a foi, ma le moli foi lele le solar system, moli e le e alu i se eletise po, ia pei o nai mea faapena. Le gata la ina talepe i lalo le billboard ae aveese ma le moli. O le uiga o le tala, afai o lea faatu i totonu o lona itumalo, e i ai la le feau o lo o taumafai le tagata, le message e aumai ia tatou. Ioe. Manatua foi tasi le itumalo o Samoa, o lea e i ai le counter sue i totonu. Counter mai e le tamaitai o, sorry, o ala le pono e fai si faigata o igoa ia te au. Ia le tamaitai lea o lo o tauva, ioe, Ua uma ona ave le susu a le alii o le atunuu, ia o lo o faapea foi ona folifoli mai le susu a le tamaitai. Ou te le o iloa tonu po o le a le mafuaaga o lana susu lea e ave against i le alii faipule. Ia, ae manino lava le alii faipule, pei o lea e ave lana susu mo le mea tau monotaga, ia po o le suafa matai, e le i ausia ia numera o tausaga, ia po o le monotaga, ia po o tulaga faapena. Faapea foi la ona ave le susu a le alii o Wayne Fong, ia po o le atunuu, i le sui o le HRPP, lena foi o lo o Ulugia, Ulugia Betham. Ia, o ia mea uma, tusa mo au lava ia, o lea la ua faamatala mai, a faapea o lea ua tuu i lalo ma talepe i lalo i totonu po o lona lumafale, po o totonu o le laueleele o Faleata 2, e i ai la le feau o lea e tau mai ia tatou, o lona uiga, e ataata mai toatele la tagata o le itumalo o le a le lagolagoina ia le afioga i le faipule. Le sa tu mai, ioe, leaga o le faipule o le Malo Tausi, o lo o faaaoga pea lona tofi faipule o le Malo Tausi, ia po o le afioga i le Minisita o le Malo Tausi. O le pei o le message lea lea ua send mai i tagata ina ua tuua i lalo ma talepe i lalo le billboard. O lona uiga, e le o toe fiafia la le itumalo. Ia se i tatou talitalia. Lea la ua tapena ia le afioga i le Minisita o le Malo Tausi, lea ua uma ona toe fausia ma toe tuu ae i luga ia le billboard po o le laupapa faalauiloa ia a le afioga ia le atunuu, ia po o le tofa ia le atunuu Wayne Sooalo, ia Sooialo Fong. Ia, o le taua lena Samoa o nei mea ua tatou vaavaai atu i ai. Ia, ma o lea foi ua faailoa mai, e i ai ia sui, ia vaega lava ia o lawsuit ia na fai, pei o lea ua toe faamaui i tua, tu a nisi o Pei o lea ua toe faamaui i tua sui a sui faipule o le afioaga o Salelologa. Toe ave i tua le a foi ia le su a le alii o Seumanu Faimata Fepuleai. Lea na ia suina ai ia le tamaitai Minisita o le Malo Tausi, ia po o le tamaitai o Matamua Vasati, lea ua toe ave i tua. Faapena foi la i le alii o le Atigaga, le Atigaga, o lea ua faailoa mai foi ua ave i tua lana tagi na ave i le alii o Pipi Tevita o Salelologa lava. Ia faapena foi ona toe ave i tua e tolu su nai mai le afioaga o Salelologa. Ia ou te le o iloa tonu pe ai na toe fai se latou feutagaina, pe na toe maua se avanoa e toe faasoa ai ma toe fetuutuunai muniao i o latou finagalo. Ioe, ua mafua ai ia ona toe faafoi i tua ia tulaga faapea. A o tatou i ai pea la i lea foi, i le ia tatou i Savaii. Ia, ona o maua le tala i sui e toalua o Falealupo, o se source faamoemoeina, na ioe le tamaitai toalua sui o Falealupo, ioe le tamaitai o le a faaseetuagalu, ia pei ona faia e le alii o Vui, ia ma si tamaitai o Matamua Moana. Peitai, ina ua toe foi le tamaitai i lona itumalo, ia ma toe masalo pe 2, 3 aso e toe agai atu i le camp ma toe faailoa atu i le tatou Aiga Faaupufai, malilie, mananao pea le itumalo e alu. Ioe. E tou te silafia foi le itumalo lea. Le itumalo, mea moni lava o le itumalo o le HRPP. Ioe. E tasi lena mea o lo o tiga tele ai le HRPP, o latou itumalo nei. Ioe. Pei o itumalo lea na amata mai lava mea, pei o tagata e o i le HRPP e omai i le itumalo lea. lea na tulai mai ai le faaletonu i le tamaitai o Leota Fatima Leavai, lea na manumalo i le palota 2021, peitai e i ai soligatulafono i lona faaaogaina o suafa matai o lona tamai ua galo ia te au, ia ma avatu ai loa le Tulafono. O le mea manino, a faapea e nofo mai i le vaega e toe e tamoe, ia e ono afaina la e afaina ai lana career faaloia, e afaina ai lona le toe mafai ona toe palotaina, toe alu i se faiga palota. Mea la na le toe ae sau loa lona tuagane taufetuli ma Fuiono i le faiga palota laitiiti lea la na manumalo ai Fuiono. Peitai faaseetuagalu Fuiono ina ua manatu lava ia ua le toe talafeagai lona malosi, ia ua fai foi ma tagata matua. Lea la ua tulai mai ai le tamaitai lea. A o lea ou te faalogologo atu faapea o le sui lea o Fuiono, o le tamaitai lea na pei na faamavae loa Fuiono, alu atu loa Fuiono aumai si tamaitai lea. E tasi lena mea, a o le alii o lo o tauva, o lo o manino pei o le tagata lena o lo o favor mai Falealupo i tagata o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O le sui foi lea tauva mai Falealupo, o ia foi lena sa na faasoasoaina le 1 miliona poloketi a Falealupo. Tasi le itumalo faamalieina vaega uma o le Fono Faavae i le faagasologa o le latou miliona poloketi. A o si alii la lea tamoe mai i lea tamoe mai nei, o si alii tonu lea, lea na ia lea na ia tulai mai e toalua ma Fuiono i le faatinoina o le poloketi lea. Ae tasi nei vaega Samoa, o i latou pei na ave i ai le faamoemoe e tulai mai o le CEO o poloketi nei. E tasi ia tagata o lea e fulitua agai i le Malo, mataulia, a faapea e faipule o le itumalo e malo mai ai le ia faipule o le FAST. Ioe. Na i ai ia mautinoa pe faipule mai le HRPP, a o le Taitaifono lava ia, na manatu lava ia le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, e Taitaifono lava le faipule e ana le poloketi. Peitai, ia, o le toe fetuunai. A o tatou i ai la, tasi lea le faipule, o le faipule o lea e tamoe mai nei, leaga sa ou fesili i le tamaitai sa le lologa lea i inei, o le failautusi o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o le failautusi o le FAST aiga i inei i Amerika. Na ou fesili i ai, e i ai se sui o outou e toe tamoe, e tamoe ma Vasati? E fai mai, sui o tatou FAST. Ae fai mai lea, lea ou te manatua, lea ou te manatua fai mai, o le alii ia Pipi Tevita, lea sa CEO i le tatou foi, i le tatou poloketi miliona. O ia na lea la taumafai e run mai lalo o le faamalu. Peitai, ua ese la, ae sau tagata lea, ua le run i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ae pei o ia lea ua tele mai ana tala leaga, o ana tala faifai i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Talitonu lava le igoa i le suafa ia Pipi Tevita. Ioe, Pipi Tevita, ia, mai i Salelologa. Ia, pei o le vaega tonu lena e ao pea ona o tatou vaavaai totoa i ai Samoa i ituaiga tagata nei, na ave i ai le faamoemoega a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ae lea matua turn around lava matua, e afua mai fea ia ituaiga faiga faapea? Ia, lo. Se me si kapire mai. Ia, vaai. Taua nei mea tatou te e pei o le lea faatoa lafo mai nei e tagata ia te au ia le saunoaga mulimuli lava ai foi a le tamaitai Palemia o le Malo Tausi. Lea la e faapea mai se taimi se i maea ia o le tatou Malo leaga e toeitiiti taunuu mai, ia ona taumafai loa lea e ta atu tou te faafofoga i ai. Lea pei e foliga ua saunoa le tamaitai Palemia ua agai ina agai lana talanoa pei ua tusi lona aao agai e tuuaia Laauli a le Malietoa. Ia, ae se i, leaga o lea foi ou te le i faalogologo atu, o lea faatoa aumai nei ia ia te au, e lelei pea ona tatou faalogologo faatasi. E talitonu foi na ua faafofoga i ai nisi o tatou, na ua outou faafofoga i le saunoaga mulimuli, the previous one, o pe uma o sana press conference, ia po o sana press release lea na fai mai nei, e i ai la le mea lea, a faapea na e faalogologo ai, ia e lelei pea ia le fai atu o le tala, ioe, a o lena ua e silafia. Afai o lena ua lea ua i luga foi o upega tafailagi, ia, ou te talitonu o sana press release lea na fai o se taimi lenei i le taeao, lea la ua faapea mai ai e foliga mai, ia ua agai le manatu o le tamaitai e tusi, ioe, i le Laauli a le Malietoa. Pe a maea le tatou Malo o lenei aso lea ua tau mai. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, ua foi ma loaloa aso, ia, o lea faatoa maua le avanoa, ia, faatoa toe maua le avanoa ma le fetalaiga ia Saleaula, ia, po o le aao tusitusi o le tatou Aiga Faaupufai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faafetai i lona taimi pisi ma lona ma lana schedule, ioe, fai si pisi, a o lea lava ua faaavanoa mai le taimi, ia, aua lau fita faafofoga Samoa i mea o lo o tulai mai, ia, e le gata i le lautelega o le Vaega Faaupufai, a o lona foi paopao alo toatasi ua satia foi i luga lava o le a o le taumafai o le tagata ina ia le faataunuuina faamoemoega. Ui o lea, maua se ma taimi, ia, o le a faalauiloa mai na vaega uma. Ia, Sauia, lau Afioga i le Aao Tusitusi, ia, po o le failautusi foi o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, e le gata foi i lea, ia, pei leaga e lua pulou lea ua e pulou ai i le taimi lenei. Le gata o oe o le Aao Tusitusi, ia, o lea foi ua e tapena lou sa e sii i gatai, ioe, aua ia faagatama e le o toe mamao nei, ia, ona tatou oo lea. Ia, e oo manatu Saleaula, ia, saunoa ia e faatalofa mai i le tatou nuu ua loaloa aso lea faatoa tatou toe feiloai. Ma le faaaloalo. E maeu foi le agalelei o le Atua o le lagi, o le Atua foi o Samoa, o le Atua foi o lo o tapuai ai ia tatou atunuu. O tulaga ese lenei taeao. Willie, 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 Willie. Ina. Hello? Se i toe taumafai atu se. Ia, se i onosai mai lava, se i onosai mai lava, ia, se i taumafai mai ia le. Hello? Ia, malo soifua. Pe o lagona mai. Koe koe. Glad they haven't come back to you, I think. Ale no ka mo computer mai. Ai whakari mai pe o. It's unmute. Nga reo lagonga. E anga rale. Soifua maua. Ia, ou te le o iloa po o le a le tulaga lea e i ai, o lagona mai au faamolemole. Ia. Ia, sa mo se i toe taumafai mai ia le uso, ia ona faaauau lea o le talanoaga. E Se i tatou toe onosai laitiiti lava faamolemole, leaga ou te le o lagona atu, te le o lagona atu ia le fetalaiga ia Saleaula. Ae afai o lena tou te tau fai lagona uma mai, ia se i ou tago la e Ia. Ia, talofa Saleaula, se i vaai ae po ua... Lea ua lagona atu ai. Saleaula, se i vaai ae po ua... Ia, ou te iloa lea ua ou... Ia, lelei. Ia, saunoa ia. Saunoa ia mo le faafofoga a le tatou atunuu, ia, ma faatalofa mai ma le faaaloalo. Ia, o le tulaga ua i ai nei lenei taimi e faafetai i le avanoa ona ua leva ona motusia ia le tatou mafutaga e le gata foi i lau Susuga Tuilaepa, o lau Afioga foi i lou Tumani-toa, ae faapena le faafofoga mau o Samoa ua potopoto, ia faapea foi Samoa o lo o faafofoga mai i nuu mamao. O le aso lenei o lea ua uma matou tapenaga o le fale tele lea e taua o le multi-purpose gym i Tuanaimato, o le a galulue ai ia le tatou itumalo Faleata 1, o lo o i ai le afioga i le faipule, ia po o le fetalaiga foi ia Manuleleua, faapea foi le tatou sui faaolioli Faleata 2, le tamaitai ia Muau Faalele, ia ma le fetalaiga foi ia Paloa, o ia lea o le a aluaina Limoni, Alaallepule Limoni mai le Faleata 3. O lea la ua tuufaatasi latou i lenei aoauli e amata i le afa o le 4, ia o le taimi lenei o le 12 i nei, ia pe ta le 3 ua i ai, tusa ma le 1,500 nofoa ua uma ona faatumulia ai lea faletele, ma le faamoemoe o le a maua se avanoa e tuusao atu ai faasalalauga i saunoaga foi aemaise le tatou taitai i le tolaulauina o le tatou anavatau, ia faapea foi ia sausaunoaga a sui ia tauva toatolu mai Faleata, ia faatasi foi ma ni fesili ia ma le itumalo, ma itumalo ia e tolu o Faleata 1, 2, 3, o le a afio atu ia ma agai atu ai i le tatou faamoemoe. Ia o le fuafuaga lena i lenei taeao, ae sa pe ou te iloa pe na outou maua mai, sa fai sina faigalotu i le 5 i le vaveao, ia e le i toatele tele le Togalauafi lea ua amata, ae faamoemoe o nanei o le matua tumu ai, ia ma tapena atu lava le talafatai lea e alu atu lava i le tatou pitonuu i Apia, se i paia lava ia Leulumoega ma faasolo atu ai i Fasitootai, ia ma taunuu atu ai loa i Falelatai, tatou agai ane lea i Lefaga, ia ma faasolo atu ai loa i Safata, Siumu, alu ane i Falealili, ia agai ane loa i Aleipata, Lotutaga ma Lepa, ia toe faasolo mai le Aleipata Itupa i Luga, Itupa i Lalo, ia ma agai mai le Vaa Fonoti, ia faasolo mai loa. Ia pei o le fuafuaga lena e toe faatini mai lava i le igoa matua ia Ale, ona o lea e faamisi ia Faleata 4, ona o lo o i ai foi tuatuagia i le fetalaiga i le igoa matua. O le faagasologa lena o le tatou polokalame e 3 vaiaso o le a liolio ai ia Tumua nei, a o le i sii atu tatou i Tutuila i le aso 16 o le masina fou, lona uiga o le aso Toonai tatou le aso Faraile lena i Tutuila, matou i ai i aso e 3, matou malaga mai loa, ia ona faasafua loa lea e agai sui tauva ia e toe faamaopoopo lona itumalo, ia, o a nisi tapenaga lelei, ia aemaise foi le lotoifale ina ia faatuli foi mo le aa. O se faamatalaga lena, o le auivi lena, ia atonu o lea o le a ta talanoa e tusa ma lou finagalo, ia aemaise foi le faafofoga mau a Samoa i lenei itula aoauli ia i matou nei. Tai. Malo faafetai ia i lau Afioga i le alii faipule faaolioli. Ia po o lau Afioga foi i le ao tusitusi o le tatou. O lea toatele tagata fesili na fesili mai ananafi pe aisea ua pe aisea ua tuufaatasi ai ia itumalo ia e tolu, ae le agai pea pei o le mea sa tatou masani na i ai Savaii e alu, pei o lea na fai e le HRPP le mea lena o le taitoatolu taitoalua ia i latou, a o lea pei ua amata ai tatou. E le ao ona e fofoga le atunuu, ia e aumai pea lou finagalo le mafuaaga ua ala ai ona fai uma le 1, 2, 3 i le taimi e tasi. Ia o lea ua maua atu ua tuu i le 4 ona o galuega ina ia maua uma tagata faigaluega, a o le tuufaatasi o le toatolu pei o le mea lena o lea e fesili ai le toatele. Ma le faaaloalo. O ni vaega tetele na mafua ai ona mafuli le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e tuufaatasi Faleata 1, 2 ma le 3. O le vaega muamua, ona o tulaga i saunoaga a tatou sui faaolioli. O le talafatai i Faleata 1, 2, 3, o i pei e foliga mai o le tele o nai o tatou tagata o lo o alaala ma papaaao, o lo o maua latou tamaoaiga e ala i galuega a le Malo, o pisinisi tumaoti, ia faatasi foi ma latou galuega e masani ai e tatau ona agai ai mai le taeao seia oo i le afiafi. E pei la o le mafuaaga lena na tasi ai loa le faasinoga o le agai ia i latou ina ia mafai ona ina ia mafai ona faia la lea faamoemoe. Peitai ane, o le tulaga moni ia, o le timu ia o lenei vaitau lea tou te silasila mai i le mea lea e i ai ona matuai timu lava. Pe a faapea la o le timuga, o lea na tuu e fai ia le faamoemoe a Faleata 1 i le malae i Vaiala, o lona uiga e faaaoga faleie. Ia ua le ogatusa ona o timuga ma e susu, ia o le taimi lenei o lo o pesi foi le dengue fever. O timuga la e le lelei tele ai pe a susu tagata ona o faamai ia e puipuia. Ia faatasi ai laia lea ma le moomia se fale tele e lolofi uma atu i ai o tatou tagata, ia ma faasoa ma e matagofie foi lena aotelega o le kapaka, ona o le fale lea e ofi ai le 2,000, ia peitai ane e 1,500 nofoa la na avatu. Lona uiga e gafataulimaina. O le mafuaaga la lena ua ala ai ona taumafai tatou ina ia tali manaoga e tusa ma siosiomaga o nai itumalo ia. Ia, malo faafetai, faafetai i lau Afioga i le Ao Tusitusi. Na la ua manino lau faamatala mai ia mo le faafofogaaga a le atunuu. Le tatou malaga i Savaii, le pei ona taumafai sau tala i Savaii, leaga na amata mai ia le savaliga o vaai atu i lau susuga, o vaai atu i lau fetalaiga. Peitai, e oo mai le faaiuga, ua le toe vaaia ia, e lelei pea la ona fai sau saunoaga, ia atonu e tau mai ai i mea o lo o tulai mai, ia le mausu o lo o tulai mai, ae lelei pea ona faamanino le vaega lea mo le faafofogaaga a le atunuu. Ma le faaaloalo. E sao lelei lava le saunoaga Tuilaepa. O le siu o Salafai na maua atu ai se logo i le afioga i le loia a tatou, na maea na o le tatou faalauiloa i Falealupo, lea na tatou i ai aua foi ia tatou sui toalua Tuimaseve, ia faapea foi Seufata. Ia, ae tali atu loa telefoni a le loia ma ia faamatala mai ai, Faamolemole e vave moomia lava se talanoaga, ona o lo o i ai ia se tagi e faasaga ia te au. Le tagi la lea a le afioga ia Tuala lea Ponifasio, ia ma e tatau ona ou faanatinati mai loa. O le mafuaaga lena na taumafai mai lava ia ma maua mai ai le vaa o le 4 le afiafi, a o le 8 taeao le aso Lulu, ia lena sa matou mafuta mai loa ia. Lona uiga na misi ia te au ia le faalauiloa a le Alataua, ia faapena Salega 1 2, ia faapena foi ia tatou itumalo Palauli 1 2 3, ia faatasi ai ma Satupaitea. O na uma lelei lava ia le 3 aso na o tapena, e ta loa le 4 i le afiafi i le Aso Faraile, ia ae uma loa ma matou molimau e lua na tapena. E le mafai la ona ou toe foi, ia aua ua ta na o le 4 i le afiafi, ua amata foi ona tapena ma sisi taula o le tatou faigamalaga e toe foi mai i Tumua, ia lea na faatali atu ai loa i le toe afifio mai o le aumalaga i le aso Toonai. O le mafuaaga la na ala ai ona ou le alu ona e tatau ona tapena lelei ia le tagi atu a le faasaga i lou foi tagata, ia e tusa ai foi ma lana ia mau, e le o lelei le tapenaina o sui ia toalua lea e avea ma au molimau, po o latou e faamaonia au monotaga, ina ia tatau ona 3 nei tausaga o fai lau monotaga. E pei o i ina na auala mai ai le tagi a Tuala e faasaga la i matai ia e toalua na latou avea ma i latou e faamaonia lau monotaga. Ia, malo, faafetai. E foliga mai la e indirect le tagi a Tuala. Ioe, o le tagi a Tuala e le o agai ia te au, o la e agai ia i latou e ona ia le sainigalima e faamaonia ai lou matai. Ua atoa lou 3 tausaga talu ona ou tautua, ia e le gata i lea, ua talu ona ou nofo i Samoa, le gata i lea ou te i ai i le fono a le nuu, ia ma e tatau i tagata ia po o matai ia, ona atoa foi le 3 tausaga talu ona tautua latou i le nuu e ala i monotaga, ia faatasi ai foi lea ma le agai atu foi i Saleaula ma mea uma lava e fai e le afioaga. Pei o i ina na tauala mai ai le tagi a Tuala, e tauala la i nai matai ia sa faamaonia ia lau monotaga. Ia ma o lea ua lava ona tapena, na le gata la na tapena ai matai ia e toalua, ae na afifio mai le nofo a luma o si o matou nuu i Saleaula. E toalima la i latou e tofu lava latou ma le aufono, aua o Saleaula foi e 4 aufono. Ia, e tofu lava la, toafa latou na omai, lona uiga e i ai le aufono na toalua, ia po o Fuaiala. Faatasi ai lea ma le pule, ma le matou pulenuu, ia po o sui o le nuu, ia faatasi ma le failautusi o le nuu, ia faatasi ma le peresetene o le nuu. Latou uma na o lo o fai a latou tusitusiga e faamausali ai, leai o le gata ua lava ia taimi o ou tautua ai, ua lava taimi na ou nofo mau ai i Samoa, ae ua lava foi ia taimi o monotaga a matai o lea na latou faamaonia ia le tulaga o lo o i ai i totonu o le afioaga i Saleaula. Pei la o le tulaga lena na omai uma le nuu i le usu mai le vaa o le 6 i le taeao, le Aso Tofi, ma fai a latou faamatalaga, ia na maea po o le 12:30, ia ma toe momoli ai foi si o matou nuu ia i toe foi i vaa o le 4, le Aso Tofi. Toe ai loa molimau e toalua ia, lea na fai i le Aso Faraile, e ta loa le 4 i le afiafi ae saini loa le loia e faamausali ai ia vaega. Ia pei o le tulaga lena ua talatala atu ai foi e tusa ai ma le fesili i lau Susuga Tuilaepa, aemaise foi le faafofoga mau a Samoa. Ae faamalo tapuai, e leai lava se faiva e asa ma se maumau, o lo o i ai foi se lagona i le la foi itu e faapea mai e le o lava. Ia, ae manatua la o le mau a tagata i Samalaeulu, e leai se monotaga a Tuala o fai i Samalaeulu. O le mau foi la a le matou nuu ona na i ai lona toeaina i Vao, lea faatoa tasi le masina talu ona alu atu e momoli atu ia lona oo i si o matou nuu, na alu atu ai le ma lana 2,000. Foliga mai la e leai foi se monotaga i Saleaula. Ia, ana o au la o se isi tagata foi lele lima tete, ia pe taalo leaga, se manu ou te faia foi se tagi e faasaga ia te ia. Peitai ane, ia ou te le i faia ona e faapena ia le tulaga o le matou itumalo, e tausi mamalu Saleaula i ona tapaau, ia aemaise foi le afioga ia Tuala, afioga ia Sala, ia aemaise foi Tapaau o lo o feagai ma Saleaula, aemaise tausiga lava o Saleaula o le matua o le itumalo. Ia, e i ai le, se i ou talanoa atu pea i le vaega lea, o le matou paeaiga lea na uma atu nei, lea na matou o atu lava i Faasio, o Laufou Faamanu, ia ma lou nei tagata. Sa sulu ai la e Laufou ia Tuala. Ia, na omai foi la Saleaula e fesoasoani ina ia tala i tua le tali a Laufou, ona e talitonu ua uma ona fai le tala i Vaituutuu, o ai lava se tagata e malo se sui, ia ave i ai le vaaaloalo ma sapasapaia. Na ou tulai ai la i le faamasinoga lena. Na ou tulai ai ma tatalo foi ia Faamanu, ia Laufou, ia aemaise foi na tatalo nisi o tama matutua o le afioaga ia Laufou, ave i tua lana tagi, ae tausi tapaau ma vaai maualuga e faaeaea le afioga ia Tuala. Ia, o se tala fiafia na ave i tua le tagi a Laufou, ona o le mau a Saleaula faatasi ma lou tagata vaivai sa tauva, ia ou te le i faalavelave i ai. Ia, o lea la ua tei i lenei mea faatauvaa faatauvaa lava, ma e matou te mautinoa e manuia tatou. Ia, a ua soifua masei ia Tuala, ua ai ulu tuanai ta isi. Ua galo ia te ia ananafi na fau ai ananei, ua galo foi la ia te ia o ananei, e iloa ai mea tutupu taeao. O le upu lava e toe iloa lou vaivai e lelei, ua e manumalo nei, ae aua ne i galo e i ai le aso a taeao. O oe la nei a oo taeao, po o le faafofogaaga Samoa. Malo. Malo. Faafetai. Ua e silafia foi ua e silafia foi Saleaula e leai ni vae o le tala ae lelea. Malie. E i ai, e tele lau fesoasoani i le alii o Tuala i ona moliaga i le ua pato foi lea na taua ai. E foliga mai o lau susuga na faia se galuega laveai. A o lea la e foliga mai o lea e lama, e lama lau... A pei ona ou fai atu, o tala e fai vae, e leai ni vae o le tala ae lelea. Io, e te... Malie lava. E se tala le vaega. E ta te musu a ta te pisa i nei mea ane ua faapea ua toe feau se galuega alofa na fai. Ae Samoa, ona o lea ua fesili ia Tuilaepa, o le a ou faamatalaina. O le faamasinoga Tuala e uiga i le ua pako lea na ia faataua a le palagi no ia Allen. O Allen, o se uo mamae ia i matou. Matou te eva i le tele o taeao, o ananafi foi na matou talanoa ai, inu le matou kofe. Ia, ma e le o iloa la e Tuala, o le galuega tuumumusu na ou faia, ma se tasi o au uo ou te le taua atua le suafa, faatasi i le galuega na fai ia Allen, na mafua ai na tagi Allen ma fai mai, ona o lou alofa i mata o outou, faatasi ma le taumafai ina ia manumalo pea faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a ou sainia ai le pepa a lenei loia, ave ma lou le talitonuina i le tulaga faapea. Ona saini lea o Allen, na na ala ai ona toe ave ma ave i tua lana tagi. A o le vaega ia, a o le tulaga moni lava e falepuipui. Ma o lea la o le a toe fotuai foi la le isi tagi fou lea o le a i ai, ona o lea ua taalo leaga Tuala. Ia, o le tulaga lena pei ona ou fai atu, ta te le feau, a o lea ua tulai mai ia le palagi lea, faatasi ai ma si au uo lea, o lea o le a toe faufau lelei, ia ma toe ave loa la Tuala e tusa ai ma lana mea na fai. Ona ua ai ulu, tuanai ta isi, le gata i lea, le alofa na fai atu, ae asu mai vai ona. Ia, o lea la se i tatou matamata la i po o fea tua i ai, a o lana tagi lea e fai, ia, na ua ou fai atu, ua uma ona vaai le loia i mea uma ma pepa, ua na fai mai lau ia lau monotaga le 1990 ia Ianuari. Ianuari fai mai ai. Lona uiga ua 35 tausaga talu ona ou matai ma ou tautua i lou nuu. E le i misi se monotaga na fai. E i ai foi taimi na ou nofo ai i fafo, a o le tautua ia i le nuu ia i mea uma, e tautua i so o se mea. E oo foi i malaga e o atu i si o matou nuu, matou te galulue faatasi ina ia mafai ona fesoasoani tama fanau o le nuu, Ia, aemaise foi malaga mai, fai pisinisi e fesoasoani foi ia Samoa. Ia, aemaise femalagaaiga ma tulaga faapena. Ua galo ai la ia Tuala. Leai, o le tautua lenei ua leva ona tautua. A o le mea mataga, o la e tau mai tagata, e leai sana monotaga i totonu o le nuu lea e matai ai le Tuala. Ae o Saleaula ia, lea ua fai atu, na matai i le tausaga na tea nei, a o lea faatoa fai lana monotaga i le masina na tea nei, a o la ua faalele mai luga lona suafa, toia i vao. Ia se i silasila la i ai Samoa i mea o la e natia ta te musu e tautala i ai, ona o le lagalagamai. Ae talanoa i le ava ma le migao, tausi tapaau Saleaula ma vaai i lona itu, ina ia malupuipuia i o matou aiga ma tapaau. Malo, faafetai. Lea ua maua ma ua logo maua Samoa, tele le galuega sa e faia. Ou te faamalulu atu foi pe a ua gine le fesili. Ona o le tulaga lava lea e tatau pea ona foi, ona faafofoga le atunuu. Pei ona fai atu, o le tala e le vaea ae lealea. Malie la. E mafai foi la ona ou taua ia mea na sau ai. Ae faafetai la lea ua e taua lea mea. E le se tamai mea, o le mea e le se tamai tala, o le tala e agai ina oo le falepuipui. Ae tele la le laveai lea na e faia. A o lea la ua faasaga atu ia te oe, ia e ui o lea, ia o le aso faalogona, o toa lou lagona feagai ma le palota o le a e agai ai. O le tulaga ia i le tapenaga ua silafia lava e si o matou itumalo, ua matua galue ma le atoatoa faatasi ai foi ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea foi na outou silasila mai ai na afifio mai lava le itumalo, amata atu lava i Patamea, Samalaeulu, Maua ma Saleaula, momoli aloaia mai le sui tauva o le latou itumalo Gagaemauga Nu.1 i totonu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le gata e tele ia taavale na agai mai ai, ia e faapea foi ona faafiafiaina ia le pati ina ua feiloai. Ia lea foi la na alu le tatou savali faalauiloa po o le road show, ia lea foi na agai atu lava si o tatou itumalo, ia na faaali lo latou taliaina o le tulai atu foi e auauna i le itumalo e fai ma latou toomaga, fai ma latou avefeau e molimoli lo latou finagalo i totonu o le Palemene. Ia lagona lava le faagaeetia, ae o le faatuatua i le Atua, e pule lava le Atua i ana tofiga. Tatou te tatalo ina ia faia e le Atua ia tofiga e finagalo ai, ae le o lou loto. O le moomooga foi lena, tatalo foi lena a le itumalo, ia aemaise ia susuga i faafeagaiga taulagi o lo o fa Maota le malu, ia aua le sailiga o le soifua faaleagaga i le itumalo o Gagaemauga Nu.1. Ioe, Samoa ma lau tapuaiga ma lau faafofogaaga, ou te lototele, o le taimi lava lenei o tatou, ae tuu i le Atua e tusa ma lana ia valaauga. Ia faamalulu atu o lea ou te ua lagona mai. Ia, le lagona. Ia. Faafetai o lea ua faafofoga le ua faafofoga le atunuu i le taua tele vaa o le tulaga lea ua e talatala mai, ia feagai lava ma lou itumalo, ia ma le foi o le a ulua tauva. O lea ua maea Savaii. O lea tatou te nonofo ma le tala o Savaii na tu ai le Malo talu ai, le faigamalo talu ai. Na o le tolu lava ia itumalo na o ese i le palota o le 2021. A o le a sau, le a sau vaai ina ua maea ia le road show lea na feagai ma Savaii i le vaiaso na tea nei. Le a sau silasila i ai i le taupati mai o itumalo uma o Savaii 20 e fua i le 2021. E toe ono lagona le leo lea o Savaii na tu ai le Malo, pe o i ai se suiga i lau lava lea silasila faatagata tamoe tauva i le palota o lumanai nei. Ma le faaaloalo. O le tapenaga o le 2025, tele lona siitaga o vaega tetele nei ua mafua ai. Muamua, ua lelei le faalauiloa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le 3.5 tausaga lea na pale mai ai i latou. O le tulaga moni lena, e le gata i le mafai ona faatinoina ia latou folafolaga pea ma le 80 agai le 90%, ae o se faatinoga maualuga ia le maoae ua i ai, ona o le suia o le mativa ma ua faasolo na i ai le tamaoaiga. E le gata la ia i latou e silisili ona lima vaivai, the most vulnerable people, ae ua oo lava ia i latou sa faigata ona fai ni pisinisi, la ua mafai ona fai pisinisi, seia oo lava foi i le Malo, o lea foi ua siitia ia tupe maua a le Malo i se taimi laitiiti na tulai mai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma o se vaaiga matagofie lena. O le vaega lona lua, o le tulaga maoae lea i le sapasapaia o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i totonu lava o Samoa. E le mafai ona tuu i lalo le sapasapaia o le tatou aiga FAST i mai i atunuu e mamao. O le matua maualuga, maualuga, maualuga siitaga. O le mafuaaga lenei, na amata e toagaogao ia itu paepae sa amata ona fesoasoani mai, a o le taimi lenei, ua toeitiiti lava so o se vaipanoa so o se setete, ia ua naunau mai lava e togi le maa, e aumai le tauau, e aumai le tapuaiga, o le tatalo le leoa, o ekalesia, o aiga foi sa foliga mai e le i o gatusa, a o lea ua tu faatasi ma aumai le latou faamaopoopo ma le latou lagolago i faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le gata la i lea, a o le tulaga foi lea o le i luga o le media, ia o upega tafailagi, televise, leitio ma faasalalauga, ia ma le alu lava e tu manu ae le tu le logo. Ua maoae tele la le siitaga. O lau la vaai ona o lea e te silafia foi aemaise le faafofoga mau ma le silasila a Samoa, o lea lava na galue mai lava i le amataga o le Failautusi o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia lea foi ua toe filifilia i lenei Paeaiga e avea lava ma Failautusi. O lona uiga, o lea lava e i ai le vaega na galue mai ai, ae ua siitia la auala e fai ai galuega. Ma o se vaega na e mitamita ai le loto, e le o agai i tua le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua agai i luma. O le mafuaaga, ona ua fusi fau o Malo ua autasi Samoa, tele atu le lagolago o le 2025 i lo le lagolago i le 2021. E maoae la le tulaga ua i ai, ma ua lagona lava le fiafia. Ae fai uma nei tala, e tatau pea ona tumau le faatuatua i le Atua, aua o ia e filifilia ma tofia Malo. O le tala atu lea i lenei foi itula, lau Susuga Tuilaepa, vaeane le faafofoga a Samoa i lenei itula afiafi. Tai, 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 o lea ua maua atu le itu o le tala fiafia, na ua e talatala mai ia le suiga ua le o tutusa ia le tausaga e 5 talu ai, ia ma le tapenaga, siitia le tapenaga a le tatou aiga, a le Vaega Faaupufai. Matamataʻu ma lava Samoa, e le gata o Samoa i Samoa, a o matou foi o lo o maimoa atu i fafo nei. O a outou tapenaga o le tofitofia o i latou e feagai ma le itumalo ma le itumalo. Tou te foi atu i le Togalauapi, toe fai le reflect agai i le tou savali i lena aso ma lenei aso. O le a sau toe tau talatala mai o le taua o le maopoopoga ma le tapenaga, ia lea foi ua tele tala e fai pasi. Ae taatia ia pasi ua o lea lava e vaavaai ai, a e pai foi i ai, matagofie. Ae e le o toe na ma le laina a Saleaula ia le vaai a Samoa i le mea o le maopoopoga, i le mea o le a foi tutū faatasi, loto faatasi, momoe faatasi. Le a sau tala, ua mafai na faigofie na ofi finagalo o tagata e pei la o le alii fomai polofesa. Lea ua alu atu i totonu, faigofie ona taitai ituaiga tagata faapea maualuluga ia o economists ma i latou uma o le au accountants, o le au fomai. Lea la ua i lalo o le laina lea o le a, o le taitai faatasi o tagata i se mea ia lelei ma ia maopoopo. E faigofie tagata ia na latou usitaia tapenaga a le tatou aiga i le taimi nei. Ma le faaaloalo. O le afua o le latou lagolago, ona o le agai atu lava o latou e leai ma se isi na tauanauina i latou. Na o atu lo latou loto atunuu i le latou naunau e togi se maa. E le i motivate e se isi lava latou, ae o le lagona tagi, lagona e tafia maua se Samoa fealofani, se Samoa e le tufanua, se Samoa e gagana i le gagana a le tamalii, se Samoa e apo ia le faatauaina o le faakerisiano, o se Samoa e tautua toto i totonu o alii, i pulega alii ma faipule, se Samoa foi e ave lana faamuamua e osi le taulaga ia manuia nei, manuia taeao, manuia i latou e le i fananau mai se tupulaga i lua. O le mafuaaga lena matou te talitonu ai, na agai atu i latou mo latou finagalo malie e osi taulaga faatasi ma lo tatou aiga na amatamea. E le fesiligia le tuu atu o lo latou tauau i le loto atoa, i le finagalo malie ina ia manuia Samoa. Atonu o le agaga lena o le autasi, ona e le i faaosofia e se tasi lo latou finagalo, ae ua latou iloa o le latou taimi lenei ua valaauina ai le Atua, ina ia piiama, pii atu le sa folau o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ia avea o se vaega e togi faatasi se maa ma velo se aso, e fau ai se maopoopoga mo Samoa. O le agaga faigofie lena. O lea na saunoa mai i le tulaga foi lele o le galulue faatasi, ma eu le galulue faatasi. Ioe, e matautia, ia o le faataitaiga lenei. O le taimi lava na agai atu ai ia le fomai lea ou te taua, ou te iloa po o Dr. Aiono Alec lea te agai ai, tulou. Na ona agai alu atu loa auauna. E le i faapea, na faapea faatali se i faia le mea lea, alu atu loa auauna. Ia agai atu loa foi ia moni moni ia suetusi, alu atu lava pipii atu loa i totonu auauna. Manatua foi e i ai tatou sub committees. Ia, ua ofo atu latou, e le totogiina, e alu le taeao, alu le po o galulue. Faapena foi le tatou executive committee, ia ma fili mai lava nisi e faaopoopo mai i le tatou komiti tele lea e faamaopoopoina ia le tatou anavatau, komiti tele lea e faamaopoopoina ia le tatou savaliga lea e fai o le faalauiloa, ia po o le road show, ia faapea foi ia tulaga tau tupe o lo o gafa ma le tatou teuoloa, ia aemaise foi fesootaiga e pei o lea e gafa ma le failautusi ma lana ia foi komiti. Ua i ai uma tagata i totonu, e leai ma se tagata o faasamasamanoa po o eva i autafa. O le mea la lena, ona ua malilie i latou e tuuina atu lo latou soifua e tautua ai Samoa, ae le tautua ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona latou te iloa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o se vaa e mafai ona folau ai Samoa e avea ai ia lo tatou atunuu o Samoa, o se atunuu mamā mai pulega soona fai ma pulega e le faapito manuia tasi, a o se pulega e tuufaatasi ai le mativa le maumea, le poto salalau ma le tagata o la e gata lana ia aoaoga i le nuu, a la e i ai le tomai ma le meaalofa o le poto mai le Atua, e sili atu foi i lo faleaoga. Ma o lea ua fusi faatasi la fau o le Malo, fau o Malo i i. O le mafuaaga lena, ioe, o le faigofie ia, faigofie ia o galulue faatasi. O le isi mea e te silasila mai, manatua foi le tatou savaliga lena, ia, e le i toatele tele le tatou media na o, e le gata e le toatele, a o nai telefoni na amata ai. Ia e le gata i lea, e lua tatou veni, lea e tusi ai ata toafa foi lea i tua, e tusi matou ata i tafa. Ia ma four wheel e lua, e mea faigaluega. Ia faatasi ma nai taavale. Ia nei la, ia o le ua sii lava sii le pasi maualuga lava. E leai se pasi maualuga sili atu faapea i Samoa. Pau la ia o pasi sili ona maualuga. Ia, aua ita foi nai o vaega na ae le fai ni mea faapea pei o mea ia tamaiti. Pei o le tala a le tamaloa Savaii. Ioe, ua faitio fua ae le o e fai ni latou mea faapea. Ia, o le gata la i pasi tetele, ae silasila mai la le aupoeata lea i ai. E le tasi e le lua pe toalima e le aupoeata. Ia, a o tatou media, tagata faapitoa o technicians lea o, e lua teams. A uma lea a faapea la o Salelologa lea na fai ai, a la ua o isi amata mai ia le isi tatou vaega i 9. Ia na uma lea o atu Salelologa lea na i ai o amata mai ia o Sapali. Ia solosolo faapena e feauauai. O le mafuaaga lena o lea e te talatalanoa atu, ioe lau faafofogaaga Samoa, aemaise le susuga i le tatou pule o le tatou polokalame, faigofie ia, faigofie ona o le lotogatasi, ma e tasi le auga, ia manuia Samoa. Malo, malo faafetai. Ia, o le o e taumafai lava e faasao lou taimi uso leaga o lea e te nofo ae Olo, na e tapena ia le tou uluai feiloaiga ia ma Upolu. Na muamua i Savaii ia le HRPP, na o fai le latou faalauiloa i Savaii. Toe foi mai le i Tumua. A ua tate'i lou atu ua toe oso atu i fea foi, i Savaii. Mulimuli atu iā outou, faaiu faatasi i le aso e tasi. O le a se reaction a le tatou, a le aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le toe lotu atu, ae le se i fai latou i Upolu se i foi mai outou o atu latou i Savaii. O le a se tou vaavaai i ai? E i ai ni mafuaaga o ia faiga faapea? Ia, mo lou silafia faamolemole lava. Vaa. Ia, o le vaega muamua lava i lau susuga Tuilaepa e faafetai leaga sa e aoaoina mai se aoga e maualuga lona tapulaa e le gata i le poto salalau, o le va nonofo ai tuufaatasi ona sa i ai lofi tumau, ae o le matua siitia le tamaoaiga ma le atamai i taaloga aemaise lava le lakapi. Ma e fiu lava isi aoga e tausaili tou metotia, e faigata ona maua, ona o le mafuaaga, e i ai tagata faapitoa na ave i le Atua le poto faapitoa, e le aoina i le faleaoga, e le tusia i se pepa, a o ni mitiga ina ia mafai ona manuia Samoa e pei ona e aoaoina. O le mea foi la lena, e le o popole tele le tatou aiga ona tatou te vaai ai i le tulaga foi lele e pei foliga mai o tatou lea e mua, initiate, o tatou lea e faia le faapogai, ia amata se mea ae mulimuli atu ai nisi. Ia o le mea sili la ua latou iloa, e sese le latou tala lafo i le 2021, aua a toe ki nei a tou vaega lea na pue ma tou matau tala a i latou na faapea, e le aoga na mea o mea na palagi, o matou ia ua lauiloa i totonu o Samoa, matou te le manaomia ona fai na mea o road show. Ioe, ae alu alu lava toe fai ana fai lava le road show 2021. Ia ua nei la, ia o e tatala, uma mai, toe foi mai, ae vaai mai, a, e ese lava le koliaka lea e alu atu e alu atu lava si Tavita ia, e alu atu lava Tavita maualalo e alu atu lava, alu atu o vaai atu ua tumu i ai tagata. Ioe, aisea? Leaga e le o se miti na aumai i se tagata, e le o se miti na tusi i le api, ae na taialaina i le Agaga Paia o le Atua, e pei ona tatou tulivae ma anapogi ai i Aso Gafua ma Aso Faraile uma, ae tatou tatalo tuufaatasi i le Aso Lulu, lea e momoli mai e faafeagaiga, e osi feagaiga, tatou osi talosaga ma tapuai i le Atua. O le eseesega lena, leaga e i ai ia Malo e utu e le poto faale-tagata, ia na palalū lava le Malo o Papelonia, talofa i lena tupu. Ae i ai foi Malo na i ai le matau o le Atua, o la e lava e i ai le matau o le Atua i le taimi nei. Ma e tatou te le mimita, ae tatou te loto maulalo ai, ma tatou faafetai i le Atua i taiala e utuina ai o tatou taitai, ina ia saili i lalo Malo. E faamasino lava ia Samoa. Po o le a foi le mamao i Amerika, ma Australia, Niu Sila, faapea Tutuila, Hawaii, e lava lo outou silafia i mea e tutupu i nei, i lo le tele foi o nisi o lo o alaala ma papaaao i Samoa, e lava lou silafia i le mea sao ma le mea sese, le mea le faafoliga ma le amiotonu, ia faatasi ai ma le loto fai i le manuia tagata, ma le loto fai ia maona lou manava. O le eseesega lena. Faafetai. Ia, faafetai o lea ua maua lou finagalo i le vaega lea. O taua uma o Savaii, e le o toe tele sau ona o le taimi. Te alofa atu i lou... O taua uma o Savaii. A o lea ua agiga i luga o le ea, ia le aumai foi e se tasi o sui mai Savaii, o le tama fanau foi i Savaii, a ua ona le gata la ina olaola i le atunuu le tala a Tuilaepa, o matou nei i fafo nei o tataa. Leai so matou aoga i le development po o le atinae o Samoa. A lea foi la ua fai e le isi ana faloa le upu, o Savaii o le motu matitiva. E pei ona fai atu o taua e mai Savaii. O le a sou finagalo faa-tagata Savaii moni i ia faaupuga faapea? O e vaaia tulaga faapea o le matitiva o le tatou motu? Faafetai lava. E lelei ona o taua na fanau i Savaii. Amata aoga mai aoga maualalo, agai atu i aoga tulaga lua, faasolo atu ai i aoga le intermediate, ia omai ai kolisi ma faasolo ai lava. O le faigofie ia o le tali i le fesili, ae agai silasila i ai i Savaii, o le tele ia o lafu povi, tele ia o lafu puaa, e tele maumaga, ia faatasi ma pisinisi, ia ma e oo mai le taimi nei, o Savaii lea e lau mai ai le talo lea e ave i fafo. Ia le gata i lea, o le tele ia o le palumalau, tele palusina, o ia o filoa, o ia tetele, o fea e sau mai ai? Sau mai Salafai. Ia, aisea? Ona o tagata Savaii e galulue. Ou te le masani i se tulafale lea, ae mo lou silafia Tuilaepa, na ou talanoa ia Tuilagi lea Vavae, ua ou talanoa foi ia Namulauulu lea Suaisi. O toeaiina matutua na na faia matou tala i le 2010, 2021, ia uma lea la ua ona ua tua le maua usufono ia Tuilagi lea Vavae. Ae e i ai foi ma isi Tuilagi matutua atu. O lau vaai i le tulafale lea na sa lea na vagana fetalai, e fai sina talavou ou te iloa ta te matutua ai. Ia masalo, masalo ta te matutua ai. E le gata foi e le i leva ona matai e tusa ma molimau mautinoa, ae e ese foi lona ia agaga. Ia, atonu o se tagata faigaluega, masalo pe fai sana pisinisi. Ae o matou nei o le aufaifaatoaga Salafai, matou nei e matou te pulunaunau ia manuia le aufaifaiva, manuia le aufailimu ma le autuisea, manuia i latou e faifaatoaga faapea foi lafumanu. E matou te iloa, e le mativa si o matou motu, e le mativa. Ia o tala la ia lea o le a avatu le tala e mafua ai le le mativa. Ae tou silasila i taligamalo lea na fai e Salafai ia i matou, e le uma le matou taumafaiga. Na amata atu lava ona tufa atu le povi o le puaa na tulou na asi ai matou, alu atu e uma mai lava ia le tatou road show o tufa taumafa. Aisea? O le agalelei faifaipea o Salafai i lo tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afai foi la e fua ia faapea mativa, o ka o kae i o le Malo na tatalo. Le gata i lea o siapo, o measina na ave i ai le faaaloalo o Savaii, lea na fai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Pe afai foi e vale lona ia finagalo, oka mo le tupe na matou maua i meaalofa na aumai e Salafai ia i matou. Ou te le iloa la po o fea e mafua mai ai, ia po o sana ia upu tuulafoai, po o se upu foi faifai, ia a o le fautuaga i le tulafale lea na fai lana tala, seu le manu ae tagai i le galu. Leaga o oe e te faalele, ae maasiasi ai ia lou afioaga, maasiasi ai lau ekalesia, maasiasi ai lou tupuaga, ia e maasiasi ai o taua o pule faavae. Lagona na e lagona ai le faanoanoa o Saleaula, Saleaula seu le manu ae tagai i le galu. Manatua le tufuga ma le aula i le taimi ua oo mai le logo, ua malepe le falealii o le Malietoa, se na ta lolua le tapaopao. E le na o oe na e alu. Aisea? Tasi le faaautama na ta ola mai ai. A lea ua fai atu na ou talanoa ia Namulauulu Suaisi. A lea na ou talanoa ia Vavae, ia Tuilagi Vavae. Matou talanoa ma toeaiina matutua. Ou te iloa foi ou te matua ia oe. A o lau na fautuaga, o oe le uso, uso tuofe, seu le manu e tagai i le galu. Ua tatau ona fai sau faatoesega ia Savaii, ona e le matitiva si o tatou nuu, e le mativa si o tatou motu. Ia, ua toe nofo lava, ua toe pu lava le vaa o Tia ia Tia. Ia, o le tulaga lena. Ia, o le isi mea, o lau faipule, o le Fofoga Fetalai, ave i ai le faamuamua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fasi lava le gata, la e pupula ona mata. Lea e te silasila mai, e ave le faamua a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le faipule o le tatou itumalo. Matou te aiaiuli, matou te faia le mea sili. Aisea? Leaga matou te manatua o tatou tupuaga. O le fesoasoani atu lea i le tulafale lea, ia, ae o le tala lena i le alofa, ina ia manuia le tatou faiga palota o lo o tatou alo atu ai, ia faapea foi le tapuaiga a si o tatou motu tele i Puleono, ia aemaise foi Tapaau ma Aiga, ia alofagia e le Atua lo tatou faamoemoe, ia faapea foi si o tatou atunuu atoa o lo o faafofoga mai i luga o upega tafailagi e le gata i Samoa nei, ia ae faapea le atu laulau. Ia, faafetai. Faafetai lau Afioga i le Ao Tusitusi. O lea ua ta agai mai i le siui o le ta ona o le ta taimi ona o le alofa atu o lo o sauni le tatou vaega mo le se vaega tele a nanei i le itula e 4. Toe tasi lava le isi au fesili lea, ia ona tuu atu loa lea le vaega mulimuli o le ta polokalame i sau prediction e agai i le palota. Ae o lau fesili mulimuli, o lea ua agiga i luga o le, lea ua aumai i luga o le Observer nei le aso, ou te talitonu foi ua e faafofoga i ai. Lea faaulutala mai faapea, "Stop misleading, be a good leader," mai le tamaitai Palemia o le Malo Tausi. Pei o lea ua agai e tuuaia ia le susuga i le Laauli a le Malietoa i mo mea o moliaga o faamasinoga o lo o i ai i le taimi nei. O le a se vaavaai i ai a le tatou atunuu? O lea ua uma atu le faamasinoga talu ai, faamasinoga na sulu atu i ai le Laauli a le Malietoa mo se la talanoaga ae faapea mai, alu e fai ou moliaga. Lea la ua maea ia le faamasinoga na taulai foi i ai le vaai a isi tagata na faifai i le Laauli a le Malietoa. O le aso muamua o le faamasinoga e toso ai oe i le falepuipui. Lea la ua maea. Lea ua tatou faatalitali i se tala o le faamasinoga. A o lea foi la ua agiga ia Fiame, ia pei ona foliga na te tuuaia, te toa ua e mau a faapea te le i faalogologo i ai, ia ona ae mo sou finagalo i lea vaega ma le faaaloalo. Tuilaepa ma le faafofoga mau a Samoa, e le i faatasi ona i ai ni lui tetele faapea mo le afioga i le tatou Taitai po o le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Ma e le fou foi la ia ia faifaiga ia po o ia foi talitonuga ia po o ia foi luitau. A o le mea e faafetai ai, se ese le lelei o tagata e toaga tatalo ma anapogi. E i ai lava le upu faapalagi foi lele, kill it by kindness. Po o le a foi le loto leaga ma le vaivai o le isi, onosai lava tatou. A o aoga a le Tusi Paia ia faamagalo atu ia i latou o lo o ita mai, tatalo foi mo i latou ita mai. Ae la e sau ia e i ai le Atua na te tauimasui. O le mea sili ona taua ia i tatou, o le tatou taua, e le o tau ma i latou, o lo o tau ma le tiapolo. E lelei lou faapena atu i lau susuga Tuilaepa, aemaise faafofogaaga Samoa. O le moto lena a tatou aiga, tatou te le o tau ma tagata ia, lea tatou te tau ma le tiapolo. O e manatua foi le tala lea na fai e Laauli, lea na fai agai i le faifeau, lea na ia faifai mai le igoa o tatou, po o le a mo tatou faaigoaina ai, le tau le Atua i le tatou. E manatua le tala lena a Laauli fai ai. Ia, o le tala na fai ai e Laauli i ai, i le suafa o Iesu ou te saisai ai ia te oe le tiapolo. Ia ma le toe tali mai sina faifeau. A, saisai le tiapolo ma tuli se uli. E tau ia i tatou ona tatou faaaogaina le power le ua aumai e le Atua. And we need that divine intervention e mafai ai na utuina i tatou i aso faisoo. O le taua ia mo le fai o le lotu i le taeao, le 5 nei i le vaveao, na pese ai le lotu e Laauli. Ia, ona faatoa pese lea o le matou lotu ia le apo le 6, ona na manatu Laauli e tatau ona vave pese le lotu i le 5. Lona uiga ua faalua ona pese le lotu i ai Laauli. Ia, uma foi lea toe fai tatou lotu nei i le faamoemoe lea e fai nei, tatou toe atu foi nanei pe a uma atu le faamoemoe toe pese foi le isi tatou lotu ma fai tatalo. A o le anapogi lena na fai ananafi, tatala ananafi po o le 2. Toe fai le tatou lotu tele taeao, o lea foi e lauga ai se tasi o toeaina faatonu o le Ekalesia. Ia aso Faraile foi anapogi ma talosaga. Lau susuga Tuilaepa, Oi. E le o i ai se faafuafua o le tatou aiga i ia moliaga e aumai, ona tatou te le o tau ma tagata. O lo o tatou tau ma le tiapolo ma alii sili na mataga o le lalolagi e taumafai e vaeeseina i tatou i le matagofie o Keriso. Ae ona ua tatou te iloa o tatou uiga tauave ma uiga loloto, our characters and our personality, let us dwell in the presence o le Atua, tatou te maua ai faamanuiaga. Ma o le focus na a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua tepa taulai i le Atua e ono le Malo o Samoa, ae matou te le o tepa taulai i le tiapolo, aua ua uma na faiaina e le toe manumalo le tiapolo. O ai lava la e faaaogaina e le tiapolo ma fanafana mai, e sau lava ana u ma misi, ma misi, ma misi, ia na eeva ai lava lea ma faamalupe ma tevateva solo ai lava lea. E uma ane, ua ose meanoa, ua maumau le olaga na ola ai. O le mafuaaga lena. Mea la lea, uphold pea ia le standard a tatou ia lea na aumai e le Atua. Tatou o le aiga e tau lo tatou aiga, faatuatua i le Atua, Samoa ua tasi. Ia avea i tatou ma nisi, tatou te taui atu le leaga i le alofa, tatou te alofa atu ia i latou, faamagalo, ia ma faagalo, ae tatou alu a tatou ia, ia ina ia manuia outou alo ma tatou fanau e fotuai mai. Manatua, tatou nei, tatou fanau taeao, a tatou teuina se fuafale lelei mo tatou fanau, e omai foi nā tupulaga, e sao le gagana e gagana ai, e gagana i le alofa, e gagana i le faamagalo, e le gagana i le taumasui, ae gagana ia manuia tagata lautele, ae aua le fagota i le manava. Ia o si au na faamatala atu i lenei itu, ae ia i matou a matou talanoa, matou te le talanoa e fia taumasui ia tagata, aua o lona uiga o le a low te o le a lower ai le tatou standard, ia ma avea foi tatou pei o i latou. Ae lift our standard pe o tatou pasi tetele lea e i ai tatou ata, a, e le taitai oo atu ai latou tamai pasi. Ia o ina foi la tatou taaloalo ane ai ma le Atua. Ia na iloa le tagata ia, a, e leai la, o tama, o tama matua tama ia le galulue i, ia ma viia ai le Atua. Malo talanoa i lau susuga Tuilaepa, ia aemaise le faafofogaaga a Samoa. Faafetai, faafetai Vaaoao, faafetai lau fetalaiga Saleaula. Malo, faafetai o lea ua manino lelei atu ia le faafofogaaga. E pei ona ou fai atu, leaga e nofo ae Olo lau tofa, lau fetalaiga Saleaula i le faamoemoe o le tatou aiga mo Nanei le Fa. Ae a foi, ae avatu ia le vaega mulimuli lea, aumai sau prediction, aumai sau vaai mamao i le palota a le tatou atunuu, amata mai Savaii, lea la agai i Upolu, le a sau vaai e le afaina o lau lava o taua lava lea matematega, ia ma sau vaai e fua i luga o tou tapenaga ma le faamaopoopoga o le tatou aiga, pe fua ina ia lau vaai ia ma lau prediction fai, ia ona faaiu ai loa lea i sau tala mo le tatou itumalo ma le faaaloalo. Faafetai. O Savaii lava ia e maua le tatou 19. Te iloa i ai lava le tatou itumalo la e fai le galuega tele a le taimi nei ina ia maua ai le tatou 20. A o le taimi nei ua tatou pale i le 19. Toe tasi lava le itumalo lea e fai le galuega ma o la e galue le faapea o tuutiaia. Faamoemoe e 20 mai lava Salafai. A o lea ua e saunoa mai i se prediction, Ia o lau na vaivai ua alu atu. 19 Savaii, ia, o lona uiga, 19, 11, 15, taumafai e maua mai tatou afa mai Upolu nei, tatau ona maua se tatou 19 i nei. A 15 la ma le 19 la, o lona uiga ua fia la e lau faaopoopo? E 30 ma ona tupu, a. Tatau ona maua se tatou 35 pe a, 35 tatau ona tatou maua, lona uiga 19 mai Savaii, ia 16 pe 17 i nei, ia maua loa tatou 35, 36. O lau na vaai, e le faapea o se vaai na a le Pati, ae tusa ma galuega o lo o galulue ai ma faatino, e tusa foi ma le siosiomaga o itumalo taitasi, ia, e pei o le vaaiga lena o lea ua vaai ai. O se tala e le o se tala e avane ai, a o le tala o lo o fuafua ma vaai e tusa ma galuega o lo o faatino i lea aso ma lea aso, ia aemaise foi i latou o lo o tauva, ia faatasi foi ma le latou tulaga tomai i le tausiga nuu, le tausiga o nuu, faapea ekalesia, ia ma le va nonofo ai ma itumalo, ia aemaise foi ia lo latou tiute tauave i le aso ma le aso. O se numera manaia na i lau faalogo, lau Susuga Tuilaepa. Ia. Faafetai. Vaa faafetai tele, ioe, faafiafiaina uma lava tatou Samoa e tatou tatalo o lalo lava e maua ai malo. Ia, lau fetalaiga Saleaula, matuia lenei avanoa faapitoa lava. Fai ai sau tala ma agai ai i le itumalo o lo o faafogafoga mai, ia aemaise foi lau tapenaga mo lou faamoemoe. E manatu lava ina ia tulai mai ia tulaga lelei. Lona uiga lea e aafia ai ma lau fetalaiga i totonu o le 19 lea. Ae i ai le talitonuga, ave ia sau saunoaga i se fetalaiga ia aua le faafofogaaga mai a le itumalo ia ma ta faatofai i lenei itula afiafi. Ma le faaaloalo. Faafetai tele lava Tuilaepa i le avanoa ua e tuuina mai e fai foi se tala i le matou itumalo o Gagaemauga Nu.1 e amata atu i Patamea, Samalaeulu, Mauga ma Saleaula. Ia lou itumalo e, o lea ua matauina ua sina foi le galu, ua ite fanua lalo, ia ma o le moomooga lava, ia faatili foe mo le ae. Ma o le faatiliina o foe, e le o se galuega e faia na o au, ae o le galuega tatou te piiama oloolo pitovaa, ia ma tatou faia mea uma ina ia tau lau aua ni moemitiga e te finagalo e faataunuu, e avea ai lou faatauvaa, avea ai lou ia lenei auauna e fai ma a outou auauna, e le gata e fai ma sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a o le sui foi o le tatou itumalo Gagaemauga Nu.1 i totonu o le Paeaiga o lo o alo atu i ai mo lea faamoemoe. E le mafai ona faia na o au, ae ou te tatalo atu. O fuafuaga tauave a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le manuia lautele, ma e atoa ai lio o le masina, ma e poupou ai foi o tatou maota, ia aemaise so o se malae o lo o i ai i totonu o le tatou itumalo, ina ia manuia le pepe meamea seia oo lava i se toe tagata o lo o soifua i totonu o so o se aiga, ekalesia, afioaga, itumalo. Ma ou te ofoina atu lou faatauvaa e galue faatasi ma lou finagalo, ina ia tatou fusi fau o malo, sii faatasi lo tatou sa ma tatou folau, ina ia manuia le tatou faatamasoaliiga. E i ai foi nisi latou te le malamalama lelei ma silafia ia lou nei tagata, ia, o e le o se futu na tafetafea. Na fanau mai i totonu o Saleaula, tama, tina, e oo i matua o matua o Saleaula ma Aioo. Sa aoga i totonu o le aoga maualalo, aoga tulagalua, faasolo atu ai le tatou aoga tuufaatasi, lea sa i Fagamalo e tau le Itu Tane Intermediate School, lea amata atu i Patamea e tau lava ia Opo, ia, ma maua ai foi le avanoa e aoga mai Tumua nei, faasolo atu i Niu Sila, Ausetalia, ia lea ua toe foi mai foi. Lea ua 15 tausaga talu ona toe foi mai fafo, talu ona galue i fafo, ia lea ua toe galue i totonu o Samoa. O lona uiga, e lava ia lou malamalamaaga i le tatou itumalo. O a foi fuafuaga tauave ou te ofoina atu ou te faalogo, ina ia mafai ona ou lagona outou lagona. Ou te faatali, ina ia mafai ona ou maua le avanoa tatou te soalepule. E tatala atu foi lou faitotoa, ina ia mafai ona ta talatalanoa, ia ma maua ai le avanoa e tatou te tali faatasi manaoga tupito o lo o tigaina ma gapatia ai lo tatou itumalo, aemaise lava le atinaeina o le lotoifale i so o se vaipanoa. O lo o i ai fuafuaga tauave a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua latou filifilia ia lou nei tagata vaivai, ma o lea foi ua filifili e le tatou itumalo ina ia fai au ma avefua o le tatou itumalo i le tatou faiga palota 2025, le aso 29 o Aokuso. A i ai foi ni ou aleu, faamolemole, faamagalo le tagata, ia ae tatou limalima faatasi aua se manuia o Samoa. O ou aiga uma o lo o salalau i tafa e fia o le lalolagi, aiga tama, aiga tina, ia aemaise foi le aiga o si ou toalua ia i so o se tafa o le lalolagi, ua ma ofoina atu maua ma te sii faatasi ina ia manuia lo tatou itumalo. Au ekalesia, faafetai tele lava. Faapitoa lau faafetai i le ekalesia o le SISTAC, o le tasi lea conference tele i totonu o Melbourne, o lo o i ai le susuga i le toeaina, o ia foi lea o lo o vaaia ia le ekalesia lea i totonu e taua o Melbourne Victoria Conference, e tusa foi ma la outou lagolagosua i le taimi tatou mafuta ai Pastor Ioane, ia aemaise le afioga ia Anae Fuifui. Faafetai tele le tou agalelei ma le tou agaalofa, ia aemaise le tou fesoasoani mai i le taimi foi na mafatia ai a o tatou mafuta i nai aso, faapea foi nai ekalesia na fesoasoani i le taimi sa maliu ai si ou uso, ia tou te le i faatafa e tou afifio atu ma tala atu, aao faamanuia tele le Atua, ekalesia uma lava, faamalo fai o le faiva, ia aemaise itupaepae taitasi, ia outou afioga i Taitaifono, ia faapea outou laulauafono, ua leva foi ona tatou masani nutimea faatasi, ia aemaise le sailiga manuia mo Samoa. Faafetai Tuilaepa, aemaise si ou faletua ma si au fanau, tou te le tuulafoaiina i matou so o se taimi matou te agai atu ai i lo outou se tete malosi i nai i California, ia po o le siti tautaua o le aai o agelu. Faafetai tele lava. Faafetai foi le avanoa ua tuuina mai, ia aemaise o aiga o salalau ai, uo ma e masani, faamanuia tele le Atua, soifua ma ia manuia. Faafetai tele, faafetai i lau afioga i le faipule faaolioli. Ua faafofoga le itumalo, faafofoga Samoa, mai ai Samalaulu, Patamea, Saleaula, ia aemaise le mamalu o le itumalo i Gagaemauga Nu.1. Lea ua avatu lou fanoga, o oe o le tama o le eleele, e le o oe se futu na tafea. E aua ina i ou matua, o matua o ou matua, ia o tagata moni o le laueleele. Lea foi la ua e faatalaula ma faatagisia, masalo o lou avanoa lona lua lenei, o le taimi lona lua lenei ua e tauva ai mo lou itumalo. Ma o ao e le taumateina, o oe o le tagata o le Atua. E lava lou faatuatua, ma e lava ia lau le lua mafutaga ma le tatou Tama i le lagi. Mea lea, ia e le toe taumateina ia lau taumafaiga o lenei aso. Pau lava o lea, le foi ua e faapai i le itumalo, ia atonu ioe faafofoga mai, ia ma teuloto, teu i o latou mafaufau, le tagata e moni le alofa i lona itumalo. Na e faia le galuega lelei i le sui o lo o i ai nei. Mea sili lava ua ou fesili atu ia te oe, ina ia mafai ona faalogologo Samoa i lea tulaga o lo o i ai. Ua taatia mai foi lau vaai mamao i le palota a le tatou atunuu. Ia, e le o se tala foi lele tatou te, ae fua nei mea uma, ona o le tapenaga o lena e te molimauina, o lena e te lotolotoi ai i totonu. E fua la i ina le po o le a le vaai mamao ma le tatou faaiuga e fai, ona o le faamaoni, o le faamaopoopoga ma galuega o lo o fitaituga i ai, e afua mai lava i le taitai, ia seia paia outou ia sui faaolioli. Ia, mo le taimi nei, ia, e alofa tele atu ina ne i ou faoina lou taimi, a o lou faatalitali mai ia le tatou aiga o le faamoemoe tele nei le fa. E i ai le talitonuga, manuia tele lou faamoemoe, uso ta uso atu ia lau fetalaiga. Manuia faatasi atu le Atua ma ia maua ni finagalo se tele latou te talitonuina lou tulai mai e fai ma auauna e asu le vai a le itumalo. Fai oe ma auauna, fai oe ma tagata ioe e faia lo latou finagalo. Ia ua manatu, toe maua pea se ta avanoa ia te oe le uso i le lumanai pe a tusa ma le finagalo. Ae ia manuia tele, alofa atu i le tatou aiga, alofa atu i le taitai ma le aiga atoa, aemaise outou uma o lo o faapea ona taumafaia le pitolaau, aemaise foi le matou vaavaai atu ma maimoa atu i fafo nei. Ia, ae alofa tele atu ma faasoifua maia i lo tatou atunuu, manuia faiva o totoe o lenei aso. Tatou faia o lea, lau Susuga Tuilaepa, faafetai mo lou avanoa, faafetai Samoa, soifua ma ia manuia. Faasoifua. Ia, soifua ia. Ia, manatu Samoa o le ua. Ia, manaia le ma talatalanoa ma le, ioe, ma le fetalaiga ia Vaaoao o le aao tusitusi o le tatou Aiga Faaupufai, ia aemaise foi o le tamoe fai ma sui. Le tamoe fai ma sui, ioe. E i ai le talitonuga, e le faapea ua tatou talanoa ona o se faufaualuga o se isi. A o le tulaga foi lea e pei ona ou fai atu i taimi uma o lau polokalame, e fua mea uma i luga o tapenaga. O i ina e fua i ai le i ma le leai. Tatou te faapena uma, e pei foi la oe, a faapea o oe o se tagata i le faleaoga, e fua lou loa e pasi lau suega i lou, e le gata o lou mafuta i le tatalo, a o lau tapenaga. Leaga e tele foi ke tasi na mea taua, e ona e le Atua le tagata galue. E ona le tagata, tusa pe te tatalo i le Atua po ma le ao, po ma le ao, ae le faia se mea aoga. E le galulue, ioe, e pei ona ou fai atu, e faapena ona operate mai le Atua i le soifua ma le ola o tatou. E le faapena o tatou tatalo le ao ma le po, tatalo le ao ma le po, ae oki i tapenaga, ioe, o le lotoifale ma mea uma faapena. So o i la tatou te tilotilo, e afua ai ona ou fai atu, ma ou taumafai pea e fai le prediction a le tagata, o lau le prediction, e fua i luga o tapenaga. Ioe, taatia ia, aua o lea tatou te iloa morning devotions, o afiafi, fai le lotu, o le aoauli, fai anapogi, fai mea uma. Ae o faatasi la ma tapenaga. Ioe, pei o i ina e fua i ai le tali mai a lo tatou Atua. E fua i luga o tapenaga a le tagata. Ioe, e matagofie, aua e tusa la pe fai mai e anapogi, morning devotions every morning, lotu, ioe, i taimi uma, ae a leai ni galuega e faia, e maumau le taimi. E matua maumau lava le taimi. Peitai, ia o lena. Lea la ua tatou faalogologo i le vaai mamao foi a le sui o Saleaula, 20. Tasi lava le palota lea e tau faafaigata i lana lea vaai fua i tapenaga. Ioe. A o le nuu lea, o le itumalo lea, o le itumalo a le HRPP na malo mai ai le FAST talu ai. Ae talu ai, ona e lua sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lena o lo o tamomoe faatasi ma le sui o le HRPP. Ioe. Pei tau pau lava lena a o lea molimau mai, o lo o galulue pea i ai le Vaega Faaupufai. Tasi lea mea e Samoa ma lo outou silafia, ou te talanoa atu nei, e le tuulafoaia e le Vaega Faaupufai le toa-20 lea. Lena, ioe, ma latou sui faaolioli. E work together in order for one person e tau lau o le faamoemoe. O le pei o le unique lena o le vaega lea faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa. They work together as a team. E le tuulafoaia sui. Pei ona outou faafofoga mai, o lea e oo mai le taimi nei, o lo o galulue pea le Vaega Faaupufai i le itumalo i Falealupo. Ioe. Pei ona ou fai atu na maua mai lau source mea, na sau le tamaitai, ioe, e tau mai le a faasituaga, peitai toe foi atu i lona itumalo, e leai, e sau lava, e manao lava le itumalo e sau e tamoe. Ia, tatou talotalo ia, tatou talotalo ia, ia, po o le a le tulaga. E matagofie Samoa, leaga o lea foi tatou te vaai i le sui o Palauli 2, toatolu, sui o le FAST na i ai. Ae le o lavea i, le lavea i toa 19 le mautinoa. Tatou te le faamaualuluga Samoa, a o i e fua i ai ia le mea pei ona o tatou talanoa i ai. E fua lava mea uma i luga o tapenaga. Tuutaga e ta atu ia le vaega lea, o le pei o le tala lea na saunoa i ai le tamaitai o le Palemia tausi, ae faafofoga mai, ia pe tou te lagona mai ma le faaaloalo. Mai ese le mea lea ou te Leai la, e le e se soutaga e sue atu tatou lea ua vaai atu ua agai mai tatou talafou mai Samoa. Toe ona maea aloaia loa lea o le isi apitaga mo matua tausi o le Ekalesia Katoliko Roma i luga i Pulotu i Savaii. E pei ona saunoa le Afioga i le Archbishop Mosese Vito Liotui i le taunuuga o lana malaga atu i Ausetalia mo le faamoemoe i le Maota o Matua. O le a lua iloa nofoaga mo matua tausi e aofia ai ma Mapu i Fagalele i Vailele. Ma ia saunoa faalauaitele i luga o le itulau o le Ekalesia i le tele o le sao Sisters of Nazareth o le a fesoasoani mai ai i le faatotogaina o le maota fou. O le taimi nei e 24 tolu ua uma e i ai le fale taele ma le fale agai se i tulou, e nofo ai lava le toeaina ma le lomatua. Ia, a oo foi ina sau le taugavevela tele, fai foi le air condition e alaala ai nai o tatou matua tausi. O lea la ua uma ona fai le paperwork, e toe fai foi, e afifio mai foi le pulega i le ia Oketopa i le tatalaga o le nofoaga i lona poloka. Ia, o le taimi nei, la e faufau lemu lava, lea la tapena atu e fai le pa e taamilo i tua, ua uma le pa i luma o le aualatele. A o lea e faifai lava nai fale, ua uma le fale e afifio ai Kaposa, o le chapel, ia o le taimi lenei lea e fai fale e popu e valu popu mo volunteers ma tagata e faigaluega i o i le lotoa. Le Afioga Archbishop Mosese Vitolio Tui ma le talalata mai o le laasaga ua i ai nei le galuega o le maota mo matua tausi i logo i Pulotu i Savaii. O le faataga o vai lauesi e inu e fanau o lo o taofia le maota gasegase Ua faamaonia mai e le Sui Faatonu Sili o le Matagaluega Dr. Kamu, e ui ina e le i faia i ai se suesuega faasaienisi a Liz Truss, ae afai ua manuia ai ni ma'i, e leai se mea e tuu ai fua. E Michele's Course, Emirates Golf Club i Dubai i le United Arab Emirates ia Oketopa 23 i le 26 2025. Ma o lona avanoa lea e taaalo ai ma isi tagata taaalo sili mai le atu Asia ma le Pasefika. Avatu i ai faamanuia le SGI ae o lona aiga ma ana lagolago. Faafetaia foi le SGI, Samoa Golf Incorporated, a latou faapaaga pisinisi i le faataunuuina o le Samoa Open ma le Amateur Champ 2025. Ia, manatu o nisi na o tatou talafou mai Samoa, ia na tuuina mai e le tamaitai Afioga ia Leilua Amesene, ia aua foi le faafofogaaga a lo tatou atunuu i le taimi lenei. Ia afai e le i lagona lelei mai, ia ona ua pau o le auala na aumai ai ia tatou talafou. Ia, e i ai le talitonuga Samoa pei o lea na ou fesili i le susuga i le afioga i le Aao Tusitusi, ona o le press release, ou te le iloa pe se press release, ia ma le faiga lea ua tatou faalogologo atu i ai i saunoaga a le tamaitai Palemia o le Malo Tausi, ua pei ua agai agai i le tulaga o le tuuaia ia le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia e afua i faamasinoga. Tusi foi ia na ave i ai, pei o lea la faatoa taulagalaga mai manatu i le mea lea. Ou te le iloa pe aisea ua toe agai ai, ia po o nisi foi faamasinoga o le agai i ai. E le o mapu lava lo tatou atunuu i ona tulaga faapena e oo mai i le taimi lenei. Ae i ai le manatu, ia tatou tatalo pea ia mo se tulaga lelei o le tatou atunuu i tulaga faapea mo le silafia e le tatou atunuu. E le o manino le tatou polokalame, pe aisea ua saunoa ai faapea ia le tamaitai Palemia o le Malo Tausi. Ui o lea, tatou talitalia le lumanai, ia po o le a foi se reaction, ia po o le a foi se tali mai a le susuga i le Laauli a le Malietoa ma i latou. Ae i ai lou talitonuga, le maumauina le taimi o le taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona e pei e tasi lava le fati o pese uma nei tatou te faalogologo i ai. O le taumafai e saili masei, saili masae, ina ia mafai lava ona le taunuu le faamoemoe o lea tagata, ma lea Vaega Faaupufai. Ioe. Pei o le faamai lena o lo o tulai mai i lo tatou atunuu i le taimi lenei. O le a? O le taupulepule o nisi ina ia taotaomia le isi tagata. A o fea e agai i ai ia le taupulepule? E taupulepule e tasi lava le pule o nei mea uma, o le tagatanuu o Samoa. Aisea? Pe taupulepule a le toalua, toatolu, toafa, ae a le mulimuli i ai le atunuu, e maumau le taimi e taupulepule ai. E matua maumau lava le taimi e fai ai taupulepulega. Ia, manatu ua lava lau tautua mo oe i lenei afiafi. O taeao foi, ia, o le a faaauau ai ia le tautua lava ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ae aua ne i galo ia te oe le atunuu. Subscribe, share, ia ma tago e ta si tamai logo foi lena i autafa. Faamolemole. E need le tatou polokalame lau fesoasoani o le a subscribe, ia ma share ia le tatou tautua i aso taitasi e le na o nei, leaga e galo ia te au ona faamanatu atu ia te outou le vaega lena o lau outou pitolaau o le share, subscribe, ia ma ta le tamai logo na i autafa, ia, mo le fesoasoani o la outou foi na fesoasoani i lau tautua atu mo oe i aso taitasi o le vaiaso. Ioe, ou te le o popole tele i tatou viewers o le Facebook, ae o tatou o lo o faaaogaina le YouTube, ia lena, e moomia lava lau subscribe, ia ma lau, e le faaleteletele se aoga o le Facebook ia tatou, ioe, e le moomia tatou viewers o le Facebook, ae na o tatou le YouTube faamolemole mo i latou uma lava o lo o agai mai le YouTube. Ia o le talosaga vaivai lena a tatou tautua ma le auaunaga faamolemole subscribe, ioe, ma ia ma share ia le tatou tautua ma le auaunaga. O le life insurance lava lea ou te pesepese atu ai pea ia te oe i aso uma ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Samoa, o nei galo, ua eseese olaga, ua ese foi lenei vaitau ua tatou i ai. Ioe, tatou i ai le vaitaimi tatou te le toe faalagolago ai i fanau ma aiga potopoto. Tapena lava e oe lou life insurance. O ai le beneficiary o lena mea? O lau fanau. Ioe, e fai ai e o tatou alo ma fanau, ia taimi mulimuli o tatou i luga o le fogaeleele. A o le mea manaia, tapena lava i le tagata ia. E ala i le a, fai sou life insurance. Valaau ane ia Mataafa Ratami Fatilua ma le faletua ia Sherry Fatilua i le 971 303 4732. Telefoni, once again, 971 323 4732. O le vaega lea, o le manaia o le life insurance lea, e le gata e i ai le latou product sili ona e fiafia i ai, e taua o le IUL, Index Universal Life. O le vaega lea e mafai ona, po o le a le tele e oo i ai lau contribution, e mafai ona e faaaogaina le tupe e aunoa ma lou toe totogia. Po o le a lava le ituaiga faaaogaina e te fai ai, po o le a se faalavelave, ioe, ae manao e to mai le 50,000 i fafo, e sau e te le toe totogia. O le matagofie la, aua e le pei o le life insurance e masani ai tatou, seiloga e oti tatou, seiloga e uma atu le soifua ma le ola nei faatoa mafai. Ae umi foi se taimi, ia o fai investigation ia i lou maliu ma tulaga faapena. Ona o lea, taumafai lava company insurance ina ia maua se mea tau mo latou foi. O le insurance la lea, o le taimi ia e te e tupu ai le faalavelave ia te oe pe oo mai ia tatou, ia o lena. Ae le i oo mai, e mafai ona tatou faaaogaina ia le tino i tupe, ae le i taitai oo mai ia taimi mo i tatou. Auro Performance, faletaavale, aoga tele mo oe, tatou ia leaga credits, fiu e saili ia se tila e faamaua se taavale, valaau ane i le 909 632 6561. Pe faafofoga mai 909 632 6561, fesili mo Aiki Manda, o le Auto Performance ia le igoa o le tatou tila lena, fesoasoani tele ia te oe, ioe, pe a faapea e faaletonu ma le iloga ona lelei lou credits. Manuia tele le tatou aiga fai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia la outou laa nofo tapuai atu foi, e uma loa foi la lau polokalame, ia ona ou nofonofo foi laia lea faatalitali ia le live tuusao mai i le fale taalo, ia po o le Multi Purpose Hall, fale taalo i fea i Tuanaimato, ia o ni galo ia i tatou. Ki i ai lau telefoni, ia tatou ave i ai le support i lo tatou. E manaia ia o si mea lea na ou fesili ai nei i le tatou Malo. Ma ma talanoa na pō. Umi au ma talanoa. Pei o si ana, na fesili foi le faapea, se u fesili pe i luga o le polokalame, pe tutusa lana tali i le ma talanoaga i tua, ia ma lana tali mai nei. Ioe, e le i faapea o fai mai luga leaga faamaualuga, ae fua mea uma i luga o tapenaga. Pei e masani lava ona ou fai atu ai, o luga o la tapenaga, o le latou vaai, 34 e le i lalo ifo o le 35 o numera. E le o se faualuga, ae fua mea uma i luga o tapenaga. Faapena ia se lagona. Ia loto tetele ma faamanuia le Atua, ioe. Aua e tasi foi la lea AK Sunshine, Talofa uso, ia tasi la outou faipule, lea na maua le tala e toe ono tulai mai ia le faipule o Aana Alofi numera muamua. Ioe, ona e te, lea ua maua, ia e le moni ia, e leai ma se mea moni o tuuaiga na i ai. Finally, leai ma se mea o tuuaiga na tuuaina ai ia lea faipule i tuuaiga na tuuaia ai tulaga o le tupe, ia o le foi o le fono faavae. Sese uma mea ia na aumai e Tuilaepa ma fai mai le a ma le a ma le a. Finally they realize sao le faipule i mea uma. Lea foi la na ou fesili i po, there's a possibility. No, no possibility. He will come back. Ioe, mo se faipule i le Fale Alaaga numera 1. Mea lea, ioe, tatou tatalo pea mo tatou sui uma ina ia tulai mai se vaega e moni le alolofa i le atunuu. Pau lava lena o le mea lea e moomia i Samoa. Tatou te le toe moomia mo le tagata taufaavalea. Tatou te le toe manaomia mea o tagata e omai e sue ai o latou lanu. Tatou te le moomia tagata e omai e ala ona omai e omai e faailoa o latou, ioe, o matou tagata e pulea Samoa. Le moomia e tatou ituaiga tagata na. O le mea e moomia e oe Samoa, o tagata moni e alolofa i le atunuu. E le o ni tagata e o atu e fau ni fale tioata ma fau lea mea, fau lea mea. O tagata e o atu e fau le ola o tagata, tagatanuu o Samoa. Mea muamua na e tatau ona fau, fau aiga, fau tagatanuu o Samoa. Ae le o le atu e fau isi mea. Ioe, manatua foi e le faapea mai uma tagata o Samoa e faigaluega i fale tetele nei. O le majority o le 90% o tagata Samoa, ia la e lava e faaleiloga i tua i nuu i tua Savaii. Ae aumai la e fau fale tetele, na o tagata e faigaluega e ta loa le fa i le afiafi. Tuufua atu lava le fale le fa tau i le isi a le toe faaaogaina. Ae le o le mea na o lo o moomia. Vaai ma silasila lelei tagatanuu o Samoa ma le poto atamai. Atamai faale-Atua e te vaavaai i ai i mea. Ioe, aua le faavaleaina tatou i le mau campaign na o lo o fai nei. Ioe, e le toe seetia lou tagata i le pepelo o le toeaina lea o Tuilaepa. O se tagata e tumu i le pepelo. Ioe, tau faavalea, tau faaleaga. Anyway, lava lau tautua mo oe Samoa i lenei vaega o le afiafi. Alofa tele atu i le tatou aiga faaupufai mai a le Taitai, Sui Taitai, seia paia sui faaolioli. Faamanuia le Atua i outou taumafaiga uma. Samoa le atunuu pele, alofa atu. Lau outou auauna masani Tuilaepa, faafetai lio sua ou te faatofa soifua ia i lenei afiafi. Soifua ia ma ia manuia.